Республиканский бурятский национальный лицей-интернат номер 1. Зай, халуунаар угтая. Гэрэй газаа нэгэ бор бэлэй. Баяртай шыысханжа һууба. Хурса борбилоо ниидэжэ ерээд: «Ши энэ үшөө яагаад баяртай шыысханжа һуунабши?» Энэ үшөө хаанаһаа иимэ амтатай үнэр үдэнэб? Тэрэ харыш, минии эзэнхэнэр бүдүүн, томо, эдимэр гээшэнь бүхы олоһоноо эдеэн болгодог бууза. Хуушуур, ехээр бултадаг. Барижа ядааша, наашань шэдэжэ үгэхэ. Эндэ байрладаг муухай мисхайн эдеэгүйдэнь үржэжэ садатараа эдеэ. Шамайе уринаб, буузаар хүндэлнэб. Эх, жаргалтайлши, хурса. Харин минии эзэнхэнэр хатааһан борсодол адли нариихан, түрэхэй гээшэнь аргагүй, бүхы олоһоноо гоё хүбсэһэн болгодог. Гэртэнь хатанхай хэлээмэшье харахагүйш. Тиихэдэнь эдимэр эхэнэрэй борбилоо нүгөөдэхиеэ дуудажа, сонхо доро хоюулаа байрладаг болошоо. Үбгэн!